Tanra pappojitta idi, Pak, Bu, yasengnge HP. Tanra pappojitta ko HP tadi. Kalau kita mau tidur, pencet apa? HP. Bangun tidur, pencet apa? HP. Mau ke mana-mana, bawa HP. Tanra pappojitta ko HP ta, kalamanna ko yalfet tiwi HP ta, lesuki malai. Kenapa? Karena kita terlalu cinta sama HP. Jadi siapa yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa tandanya? Aga tanranna seddi ata narekko mappoji lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktsara dzikrahu, banyak menyebut namanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataukah bersalawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tandanya. Narekko makurang mopa salawatta lalenna siesso siwenni, berarti makurang mopa pappojitta lao Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, noto pada engka mopa hadere ri onrong napojona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga akkatta sangadinna melo pakkasse'i atangetta lao ri sesena. Semoga dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan, Allah angkat derajat kita, Allah muliakan kita, Allah selamatkan kita, baik itu di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan ya passalama sukku lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Jemaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ini kita memasuki tanggal 2 Rabiul Awal. Farellu ufalettukekki, Pak, Bu, makkada assisellengenna, yaregga pergantian tanggal dalam kalender Hijriah dengan kalender Masehi itu berbeda. Kalender Hijriah, iyapa ammula tassellenna iyatu essoe, iyanaritu attamangenna mangaribie. Jadi, cappa wettue iyanaritu assara'e. Ya, awal waktu dalam kalender Hijriah adalah maghrib, akhir waktu adalah asar. Makanya ada ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sering kita dengar dan mungkin kita hafal semua, Pak. Akhir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Itu kita hafal semua. Nulle ro kapang mancaji langganang. Magi wakkada langganang, apa maponco-ponco, jadi ko meloki massempajang cedde-cedde wal asri, cedde-cedde wal asri, wal asri. Apa maponco. Kalau kita buka terjemahan, ibukai Al-Quran ke bettuanna, kita sering menemukan di situ wal asri diartikan demi masa. Yarega nasaba wettue. Tapi ternyata makkeda anre gurutta patafsiri itu menunjukkan waktu khusus, bukan waktu umum. Aga yaseng makkedaki wettu khusus, Makkedai Puang Allah Ta'ala koro nasaba wettu assarae. Demi waktu asar. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala nasaba wettu assarae, nasaba iyanatu assarae cappa wettu, iyanatona tu namompo nawa-nawa sessekkala ri pallawangetta narekko tamai wettu assarae. Kapankah orang menyesal di akhir waktu? Kalau seandainya dulu saya begini, seandainya dulu saya begini, itu kan menyesalnya di akhir waktu. Makanya Allah katakan, "Wal asri innal insana lafi khusr." Manusia itu rugi kalau kita bicara waktu asar. Rugi manenni rupa tau narekko wettu asar bicara. Apa itu wettu asar cappa wettu. Jadi pergantian hari dalam kalender Hijriah iyanaritu attamangenna mangaribi yarega awal waktu maghrib, akhir waktu adalah asar. Ya. Makkedai to panritata sesa, iya wettu assarae bisa diartikan makkeda wettu acuangetto, waktu tua. Apa iya tu tomatoae biasa tu namompo sessekkale. De'pa tu gaga kallolo massessekkale. Iya, Pak. De'pa narasakan. Tapi akko matoani tau di akhir usia itu biasanya orang akan menyesal. Iya mai natalinga lo massempajang ko masiji e, loda-loda mani uttuna. Iya. Iya mani nalo masiji e mapute mani gemme'na. Tapi tabe taparjangka dampeng siaga kue masijitta kallolo e. Tentu de'na kapang gaga kallolo. Tomatoa maneng ita lise'na masijitta. Iya. Orang tua semua. Kenapa, apa yang terjadi? Iya. Semua di masjid kita ini mantan anak muda. Iya. Engka to tomatoa tuli kedo kallolo mopa. Iya. Lengi ceritanya ro. Lengi ceritanya. Jadi ada orang semakin tua sifatnya semakin jadi-jadian. Kita tidak bahas itu. Nah, jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yang kita harus cari itu adalah bagaimana hidup itu bisa berkah. Mega tau, Pak, Bu, mattingka bolana, kasoro'na luar biasa, mallapi-lapi, spring bed. Kamarnya luar biasa dingin pakai AC. Tapi ko wenniwi, de' nakkeda manyameng tinrona. De' nakkeda manyameng tinrona. Kenapa? Tidak berkah. Biasa kayak runtu batu kan batu, penno semmeng ajena wajajunna, manre nasi kuning, sedde nasi kupanna masipa-sipa. Saya juga sering mendapatkan orang itu luar biasa hidangan di depannya. Masuk di kafe-kafe, di restoran, pesan banyak makanan. Tapi yang dimakan hanyalah sedikit. Cedde mi nanre. Massesai. Kenapa? Tidak berkah. Banyak juga orang yang punya uang, tapi tak berjangka dapat. Karena kami ini sering keliling ketemu orang. Iyaro ita to sugi maddupa-dupa metto modoli'na, Pak, Bu. Saya menemukan itu, kita satu meja. Engka urang, ada udang, ada kepiting, ada sate. Luar biasa, anre nyameng maneng iye. Anre nyameng maneng iye. Pertama saya datang, anre ki Ustaz, saya makan sate. Cappuni dua tusuk. Anre ki udang, Ustaz. Saya makan udang. Anre ki bukka, Ustaz. Saya makan. Maka di, Pak, maka ditanre di nasi. Tempe mi nasi, Ustaz. Maka magi, Pak. Magi, Pak Haji, nasa bahaya nasa, na dottoro e ku manre ka udang. Tappa mangerra cekkokku. Anre nyameng. Bukka nasa de' terus cocok. Menre kolesterol ni. Luar biasa. Banyak harta tapi tidak ada keberkahan di situ. Ini kita cari. Nasaba itu makkunrai, Bu, akko ipappittei, kega tapile makkeda mega duita ya dari banyak uang tapi banyak penyakit, ataukah uang pas-pasan tapi sehat? Tentu pilihan ketiga yang dipilih ibu-ibu itu, Pak. Agero, banyak uang dan sehat. Nah, makanya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana mendapatkan yang namanya keberkahan? Aga yaseng mabbarakka attambangenna deceng ri seseta. Imam Nawawi mengatakan, Anre Gurutta Imam Nawawi mengatakan, ziyadatul khair. Itu yasengnge mabbarakka kalau kebaikan itu bertambah pada apa yang kita miliki. Akko engka duita, wedding mata keguna duita, punnaki oto, wedding mata pake otota. Punnaki motoro, inyameng-nyamengi motorota. Itu namanya keberkahan. Kita punya rumah, rumah itu kita tenang kalau pulang. Berarti berkah. Ada orang itu meskipun punya rumah yang bagus, tapi malas pulang ke rumah. Kenapa malas pulang ke rumah? Karena ketika dia pulang ke rumah tidak mendapatkan ketenangan. De'na tennang pappaneddinna narekko rewe'i ko bolana. Magi? Talliwe' nenna'na benena. Iya. Jadi, Pak, yang namanya rezeki berkah itu kita punya istri yang soleh, anak yang soleh, itu bagian daripada rezeki. Kita sehat itu rezeki. Iya. Jadi malemma narekko meloki mukkuru'i makkeda mabbarakka iyatu waramparatta, mabbarakka akkutungetta. Selama kita selalu mendapatkan namanya ketenangan hidup. Yang pertama, kalau kita mau mendapatkan ketenangan hidup adalah cintailah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang bulan Rabiul Awal, esso ancajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tadi saya mendengar akan diadakan peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mega toni tu masiji, de gaga acara mauludna. Tidak ada acara peringatan maulidnya. Kenapa? Dianggap itu sesuatu yang dilarang. Aga riaseng, magi naseng maulid itu bid'ah. Tabe ta parajaka dan Pak Budi. Kalau maulid itu betul bid'ah, berarti semua jamaah Masjid Jannatul Firdaus Pasar Pannampu ketika melaksanakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka akan masuk neraka semua. Iya. Lebih-lebih ustaz yang maccarama. Iya. Begitu. Tapi aja mato masih Pak Budi. Karena kami ini alumni As'adiyah Sengkang. Anre Gurutta Sada Sengkang itu punya banyak murid. Ada di Mangkoso, namanya Anre Gurutta Kiai Haji Ambo Dalle. Anre Gurutta Kiai Haji Ambo Dalle itu nangka natteang itu mammulu, tidak pernah dilarang. Kita masuk di Soppeng, ada Anre Gurutta Daud Ismail, Anre Gurutta tidak pernah melarang ini. Kita masuk Bone, ada muridnya Gurutta di situ, Anre Gurutta Imam Junaid, tidak pernah juga melarang. Loki kampungku, Pak Bu, ada di situ muridnya Gurutta, dikenal dengan nama Kali Sidenreng, Anre Gurutta Abdul Muin Yusuf. Tidak pernah juga melarang, bahkan hadir ceramah-ceramah maulid. Jadi kalau kita sebagai orang awam, yarega bahasata makkedaki ammengngi, sebenarnya akko meloki pugau seddi aga-aga, siddimi parellu takkatenni masse akko najamamui Anre Gurutta. Iya, ini tu. Magi wakkada akko najamami Anre Gurutta tajamani, apa ku isu, apa ini belum tentu tapala Korangnge. Iya. Belum tentu tapala hadis. Belum tentu maccaki mabbahasa Arab. Jadi aja na temega ladde tasari, akko najamai Gurutta jama toni. Nah, saba magi, kalau Anre Gurutta yang kerjakan itu, tidak mungkin tidak punya dalil, de na mungkin de gaga dalil ko Anre Gurutta jamai. Jadi pasti ada dalilnya ini. Maka apa yang dikerjakan oleh Anre Gurutta, kerjakan saja. Tidak usah tanya apa hadisnya, apa ayatnya, mesti Anre Gurutta tahu. Ya. Nah, yang pertama adalah cintailah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Momentum Maulid itu adalah momentum memperkenalkan akhlak Nabi. Ya. Dan apa tandanya seseorang itu? Kalau ada kecintaan kepada sesuatu, Anre Gurutta Imam Al-Ghazali makkeda, aga tanranna tauwe narekko mappuji ri siddi aga-aga, "Man ahabba syai'an aktsara dzikrahu." Jadi makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, Nigi-nigi to poji seddi agaga, aktsara dzikrahu. Siapa yang mencintai sesuatu, maka dia banyak menyebut namanya. Maka dia banyak menyebut namanya. Iya. Tanra pappojitta idi, Pak, Bu, yasengnge HP. Iya. Tanra pappojitta ko HP tadi. Kalau kita mau tidur, pencet apa? HP. Bangun tidur, pencet apa? HP. Mau ke mana-mana, bawa HP. Tanra pappojitta ko HP ta, kelamanna ko yallufe tiwi HP ta, lesuki malai. Iya. Kenapa? Karena kita terlalu cinta sama HP. Jadi siapa yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa tandanya? Aga tanranna seddi ata narekko mappoji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktsara dzikrahu, banyak menyebut namanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataukah bersalawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tandanya. Narekko makurang mopa salawatta lalenna siesso siwenni, berarti makurang mopa pappojitta lao Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini luar biasa, jamaah yang dirahmati Allah. Ini mengundang keberkahan yang luar biasa. Makanya tradisi-tradisi di Bugis Makassar, kita punya tradisi yang namanya mabbarasanji. Tradisinya mungkin banyak sekarang tidak dikerjakan oleh orang-orang di perkotaan. Kalau kita di daerah-daerah itu masih. Contoh saya kasih begini. Ero tau matoatta. Narekko purai melli oto, aga najama, mabbarasanji. Bahkan naik di mobil. Tette bola baru pindah rumah, apa yang dikerjakan? Baca barasanji. Botting anakna mabbarasanji. Akikah anaknya barasanji. Kenapa? Karena cari berkah. Kenapa? Karena dalam barasanji itu ada salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat di sana itu. Ibukkai salawat. Attirillahumma qabrul karim bi arfin syadid min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Salawat ya Rabb. Kira-kira, akko engka to matteaki mabbarasanji, talinga uwega makkeda salawat ribaca. Makanya orang tua kita itu luar biasa sekali. Apapun kegiatannya itu baca barasanji karena di situ ada keberkahan. Engka seddi anre gurutta almarhum Anre gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Tu panrita maraja ji. Ko Mekka mate. Dia meninggal di Mekka. Di Mekka itu, Pak, Bu, tidak seperti kita di Makassar ini. Iya, tidak seperti di Makassar. Kenapa saya katakan tidak seperti di Makassar? Karena di sini tidak ada aturannya pemerintah, ada namanya batas jenazah, batas jasad orang di dalam kubur. Ko Mekka engka batasanna. Iyatu to mateta ko Mekka, Pak, Bu, akko nadapi patattaung, ibongkarai, diganti dengan jenazah baru kalau sampai 4 tahun. Iya. Sampai 4 tahun dibongkar. Termasuk anre gurutta. Ketika tiba masanya, dibongkar kuburannya anre gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki tadi. Ketika dibongkar, apa yang terjadi? Luar biasa, orang kaget. Magi na tassela tauwe, nasaba nitai wujuna anre gurutta masih utuh, kain kapannya bersih, bahkan harum baunya. Mewangi, Pak. Akhirnya diputuskan ditutup tanah kembali dan akan dibongkar tahun selanjutnya. Nadapi si wettunna, dibongkar si, dibongkar lagi kuburan tadi, Pak. Dibongkar lagi. Ternyata setelah dilihat, masih sama. Pada-pada je makkeda to mate baru siloloni falinna. Kenapa? Kain kapannya masih bersih, tubuhnya masih utuh, kulitnya masih bersih, luar biasa. Makkeda pada je to mate siloloni ipatamai. Akhirnya ditutup lagi, Ditunggu tamu selanjutnya. Sampai tiga kali di kuburannya Anre Gurutta. Sampai tiga kali dibongkar, masih sama. Dan akhirnya diputuskan, sampai sekarang tidak pernah lagi dibongkar. Ternyata perluki makkutana, makkeda, aga napake-pake Anre Gurutta, namasiri taleccifi. Apa amalannya Anre Gurutta? Kenapa sampai tanah itu malu untuk memakan jasadnya? Ternyata itu Anre Gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ini rajin maulid. Selalu membaca kitab-kitab maulid, salah satu di antaranya Barazanji. Jadi, iyatu Anre Gurutta napuji ladde mabbaca Barazanji. Ternyata itu. Makanya juga bisa diprogramkan di masjid kita. Ada namanya pembacaan Barazanji, misalnya wenni Senin. Wenni ancajingenna Nabitta. Seperti yang dilaksanakan oleh Anre Gurutta. Wenni Juma'i ko bolata meloki matinro, mabbaca Barazanji ki jolo. Itu tanda kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak membaca salawat. Dan ini amalan yang sangat ringan dan pasti diterima. Akko massempajangki, Pak, Bu, bisa jadi sholat kita itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sedekah, bisa jadi sedekah kita tidak diterima oleh Allah. Karena apa? Ada sholat yang tidak diterima oleh Allah. Ada sedekah yang tidak diterima oleh Allah. Sedekah apa yang tidak diterima oleh Allah? Narekko massidekkaki, tania Puang Allah Ta'ala yang katte, tapi melo mi sanju-sanju daripada tahu. Hanya karena kita mau mendapatkan pujian. Maka sedekah ini tidak akan diterima. Berapapun jumlahnya yang kita sedekahkan, kalau bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sedekah kita itu tertolak. Massempajang ya. Engka to massempajang, nessa sempajanna neke ditarimai. Saya perlu sampaikan, Pak Budi, jadi yang namanya sholat itu dua hal yang perlu kita pahami, diterima dan sah. Diterima dan sah itu dua hal yang berbeda. Silaingeng tu nassai sibawa iterimai. Kalau kita bicara sah, ya ada syarat-syarat sah namanya. Apa itu? Berwudu sebelum sholat, memakai pakaian yang suci yang bersih. Akko majjenne moki nappa massempajang mapaccing pakeatta, tajamammi rokong-rokonna sempajangnge, nessa sempajatta tu. Iyami ko de tajama iyaro sara-sarae, muni sisebbu rakaat tajama sempajang, akko de tamajjenne jolo, de to tu nessa sempajatta. Ko mabbicara fikih ki, fikih carita ki. Jadi, nemu maga rajinna tau itu massempajang, berapapun jumlah rakaat yang dikerjakan, kalau tidak berwudu, maka tidak sah sholatnya itu. Juga meskipun sudah berwudu, kalau pakaian yang dipakai itu mengandung najis, misalnya pakaiatta mengandung najis, maka ini tidak sah sholat kita. Kenapa? Karena pakaian kita tidak suci. Tapi kalau kita bicara diterima, itulah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling minimal, kita harus memahami yang tadi, karena syarat sah itu menjadi jembatan. Jembatanna natarima Puang Allah Ta'ala pakkasiatta, sempajatta, iyanaritu ijamai onna iya syarat-syarat nessai. Akko syarat-syarat nessana de tajamai, syarat sahnya kita tidak laksanakan, mestilah ibadah kita tidak diterima oleh Allah. Tapi perlu saya sampaikan, meskipun tadi syarat-syarat sah ini kita kerjakan, belum tentu diterima oleh Allah. Ya, belum tentu diterima. Tapi itu menjadi jembatan. Nah, ini salawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ibadah yang spesial, Bapak Ibu. Makanya wakkada ibadah yang spesial, nasaba iya salawat, ikhlas tidak ikhlas, itu mesti sampai kepada Nabi. Istimewa. Muni massalawaki, de nalettu ku atitta. Mesti natarima itu Puang Allah Ta'ala, mesti ada pahalanya itu. Itu keistimewaannya. Makanya momentum Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Rabiul Awal, perbanyak salawat. Makanya Anre Gurutta Abah Zuhdi, nigi-nigi tau baca salawat 500 lalenna siesso siwenni, iyanatu tauwe masiri tane manre jukuna. Malu tanah itu menjepit jenazahnya. Luar biasa. 500. Makkadaki mega, siaga-siaga mero 500. Tacicilli. 100 puraki massempajang subuh, 100 puraki massempajang loro, 100 puraki massempajang asara, 100 mangaribi, 100 isya, 500. Tapi makkeda anre gurutta, yang lain mengatakan, misalnya anre gurutta, Guru Sekumpul Martapura mengatakan, lebih bagus kalau 1000. Iko sisebbu kapang. 100 sudah, 200 sudah sholat subuh, 200 sudah sholat duhur, asar, maghrib, dan isya, pas 1000. Tidak ada yang susah. Yang susah itu memulai. Salawat itu banyak. Mau yang panjang oke, yang pendek juga boleh. Salawat terpendek salah satunya adalah salawat Jibril. Itu kan sederhana. Sallallahu ala Muhammad. Nake makkeda anre gurutta Sayyid Muhammad bin Ali Al-Malaki Al-Hasani mengajarkan kepada kami melalui kitabnya, kalau salawat Jibril kita baca, sebaiknya itu kita baca pembukanya salawat. Aga pabbukana salawat? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tapala maneng mo, Pak Budi? Insyaallah. Ya. Selalu dibaca khatib itu kalau hari Jumat. Selalu dibaca. Itu kita baca. Jadi, ini yang pertama yang saya sampaikan, kalau mau hidupnya berkah, melo napabbarakka Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng linota, iyanaritu pojiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Cara menyukai Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah menghidupkan sunnah-sunnahnya. Ya, perbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, siapa yang mau hidupnya berkah, ya, perbaiki hubungan silaturahminya. Tapakanjaki assisompungetta lao ri padatta rupa tau. Tabe taperjaka Bapak Budi. Saya perlu menyampaikan ini, meskipun pada-padaki passempajang, kita sama-sama sholat berjamaah di masjid yang sama, tapi kadangkala itu ada orang baku bombe. Iya. Pada-padaki pabberjamaah nakia sibombeki. Ada itu. Tapi de to kapang gaga ku masiji tadi. Iya. Sama-sama kita jamaahnya Masjid Jannatul Firdaus, tapi tidak baku omong. Di sewa ada, ada begitu. Pada-pada panitia masiji, de nasewa ada. Kadang-kadang ketua masjid dengan bendahara masjid, de nasicocok. Bahaya toi. Ketua masiji si bendahara masiji de nasicocok. Engka ada, lainna napattuju bendahara, lainna napattuju ketua. Makanya pentinglah kalau ada keputusan yang mau diambil, seperti yang disampaikan tadi MC, musyawarah. Tette siaga natama issa? Iye? De'topa. Ipa'na 5.58 wita. Tasirka. Ipa'na puraka kasi maccarama, de ucau maccarama jamaah cau. Iye, goreng jama. Engka na massere-sere. Cedde-cedde massemme si. Berarti cau ni ero. Iye. Engka to jamaah uruntu. Makkadaka, luar biasa, iye. Kadu-kadu tuttu. Napattongeng tuttu ko jamaah. Allah, to matinro mi bale. Iye. Macam-macam jamaah itu. Iye. Iya. Ini yang kedua adalah perbaiki tali silaturahmi kita. Makanya, siapa yang bagus tali silaturahmi, maka berkah hidupnya. Eko engka bombe tani, de naga corajing pappaneddingngi. De naga corajing pappaneddingngi. Mabbali bola ki pabbalu e, nakke mallebbiri mabela lo melli pejje. Magi, de nasewa ada pabbalu bali bolana. Mabela lo melli pejje. Tama masiji massempajang berejama manrasa-rasa, magina manrasa-rasa tuli majjelling, majjelling, magina jelling, majjelling, tege monro tudang bombena. Iya, baik itu. Aja tasessa aleta. Gangkan akko nita bombena tudang yolo, monri alena. Bombena sebelah kanan, sebelah kiri alena. Apa de namelo sewa? Iya. Luar biasa ini. Maka siapa yang mau tenang hidupnya, perbaiki tali silaturahmi. Bahkan kata hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qati'ur rahimi mal'un law mata fi jawfil Ka'bah." Nabitta rampe makkeda, iya tuttu engke pappettu assisompungenna lao ri padanna rupa tau. Siapa yang putus tali silaturahminya, mal'unun law mata fi jawfil Ka'bah, akan dilaknat oleh Allah meskipun orang ini mati di depan Ka'bah. Luar biasa sekali. Kiri bulu-bulu, rampe, itu tu menre ko tana maraja luar biasa apalanna. Oh, dikali 100.000 dibandingkan kita sholat di sini. Wekka seratu isebbu massempajang ko Masjid Jannatul Firdaus, siseng tauwe ko Makkah. Tapi makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siapa yang putus tali silaturahminya, mal'unun law mata fi jawfil Ka'bah, itanro-tanro ko Puang Allah Ta'ala itu tauwe muni mate ko yolona Ka'bah. Maka perbaiki hubungan kita dengan sesama manusia. Iya. Akko engka tau benciki, aja tataroangi ati. Jangan sampai masukkan ke dalam hati, jamaah yang dirahmati Allah. Jangan masukkan dalam hati. Kenapa? Mungkin itu cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat derajatmu. Ketika ada orang yang memfitnah kamu, ketika ada orang yang mencaci maki kamu, mungkin itu cara Allah menggugurkan dosa-dosa kamu. Nasaba iya tu tauwe, akko nacerita jaki padatta rupa tau, na engka mukki sabbarakengngi, nalalami tu dosata, nalollo dosata Puang Allah Ta'ala iyatu. Mukko nacerita majaki tauwe, ibali tu cerita jai, de nattamai. Tidak masuk kategori ini. Tapi siapa yang mampu bersabar ketika ada orang yang memfitnah, mencaci, merendahkan dia, dia tetap sadar bahwa bagaimanapun manusia meninggikan derajat seseorang, kalau Allah mau menghinakan, mesti hina orang itu. Bagaimanapun manusia menghinakan sesama manusia, kalau Allah yang muliakan, mestilah mulia orang itu. Muni maga bateta idi rupa tau e, pakalebbi padatta rupa tau. Narekko Puang Allah Ta'ala melo tunu-tunaiki, tetteki matuna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Muni maga padatta rupa tau melo tunai-tunaiki, akko Puang Allah Ta'ala pakalebbi, pakarajaki, tette suruga pammasena Puang Allah Ta'ala tonroi. Makanya banyak orang itu, kalau kita lihat amalnya biasa-biasa saja. Sholatnya biasa-biasa saja, tapi di langit itu malaikat selalu menyebut namanya. Inilah hamba Allah yang luar biasa. Iya, tanna Puang Allah Ta'ala makanja ladde. Kenapa? Ternyata dia mampu menjaga silaturahminya kepada sesama manusia. Akko engka to benciwi, ketika ada orang yang membencinya, tidak dibenci. Makkoro nacontohkaki Nabitta. Itu yang dicontohkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sering mendengar kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yo Nabitta ko lo mabberjama ku masigi e, engka di bolana liwe ja sipa'na. Degaga, siaga bali bola maja sipa'na, dena gaga kada jai sipa'na bali bolana Nabitta. Magi wakkada dena gaga kada jai sipa'na bali bolana Nabitta. Apa ko melo i jambang, mesti ko yolona tange'na Nabitta jambang. Hi. Dena gaga bali bola pada-pada jana ampena iye. Dena gaga. Apa yang terjadi? Suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumah, tidak menjumpai apa yang biasa terjadi. Melo Nabitta lo masigi massempajang, na degaga iya mabiasa naruntu. Makkutana Nabitta, "Kega biasa to biasa jam, kega to tuli jambangi ku yolo bolaku?" Makkeda tauwe naseng, "Malasa surona Allah Ta'ala, malasani." Polena Nabitta masigi e mabbere jama lesu bolana mapparri-parri. Napadani benena, "Makna, buki beppa kaminang makanjai." Makke benena, "He, meloki tiro tegi naseng malasa naseng to jambangi ku yolo." Yo boleh. Nabitta. Nawale deceng tauwe. Tu majae ampe. Kenapa? Nabi itu tidak memasukkan dalam hati. Coba digere'na idi tifakkur. Coba gere' idi tifakkur. Kembali bolata tuli jamba ku elo bolata. Tuli moga sabbara. Aja na makkeda jamba ku elo bolata. Maka biar roppo nalai ko yolo bolata samanna sedding. Namin macella ditappai. Iya. Luar biasa. Tapi Nabi ini luar biasa Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlaknya. Iya, silakan ke macinrolai. Tanra batena itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam macinrola. Apa naisseng makkeda itu Nabitta luar biasa sekali. Gangkana itu engka siddi pong aju koro Makkah. Kebetulan iro daunna, anunna takkena terlalu panjang ke bawah. Ya, rantingnya itu sudah menjulang ke bawah. Setiap Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat di situ, Nabi itu tunduk. Ya, kenapa Nabi tunduk? Karena ada ranting yang menghalangi. Tapi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah meninggal dan pohon tadi itu rantingnya sudah dipangkas, ifurani faroni ero, sahabat itu masih mengikuti apa yang dilakukan Nabi. Magi. Ketika sahabat lewat di situ juga tunduk. Rokoi sahabat apa lama? Nah, dia ini gagal. So, tidak ada, ranting itu sudah tidak ada. Tapi sahabat itu menundukkan kepalanya. Kenapa? Dia mengihtiram kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah dilakukan oleh Nabi. Maka dilakukan juga. Makanya kalau kita mau menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jagalah silaturahmi. Apa Nabitta sendiri contohkan. Nabitta degaga to newa sisala. Tepua kagare. Engka ga to newa sisala Nabitta, degaga. Tapi umatna samanna seddi cedde-cedde sisala si. Macawe si pilkada. Macawe si tabe. Jangan sampai gara-gara pilkada sisala siki. Iya. Jangan sampai gara-gara pilkada desi tesewa ada mabbali bola. Idi rupa baju e, aja temada pikkiri kira politik e, acculi-culinna roti ko yase. Tegere. Tabe taparajaka dampeng. Prabowo si Jokowi pura si caca. Sipoji si makkokkongnge. Jokowi si Megawati pura sipoji, desa sipoji makkokkongnge. Idi melo toki makkoro, ajakna. Ini ko engka to tawata, anu jabatan, maka idi melo ya, ya macam menteri. Idi bawang. Apa kami kepentingan? Apa ini Pak Balu? Isappa apa ini Pak? Pekko carana bateta mabbalu sesuai dengan ajaran Islam. Pekko carata mabbalu sesuai dengan apa yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pekko carana ero balu-balutta mabbarakka, hallala ami balue, hallala ifuliang. Ini siapa? Ada tahu ada apa yang asal pilkada meskipun ada efeknya ke kebijakan-kebijakan, tapi jangan sampai persoalan-persoalan ini silaturahmi kita itu terputus. Jangan sampai persoalan politik silaturahmi kita terkait. Nah, jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kedua. Nampi dua pada tuki budi. Tellu fi. Cedde pi budi. Tellu tona aga. Yang ketiga adalah agar hidup kita berkah itu adalah perbanyak bersyukur. Makanya ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Siapa yang bersyukur, Allah akan tambahkan nikmat itu. Siapa yang ingkar terhadap pemberi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ingatlah azab Allah amat pedih. Iya. Ini resep yang luar biasa. Maka je sebenarnya iya tu tauwe madolo syukurna. Dua passabarenna Pak Budi. Nomor siddi aga iyaro nafikkiriki anu degagae. Ye, magi asalakan nafikkiriki anu degagae. De gaga otona, tuli nanawa-nawa ini melo mangoto. De gaga motoro'na, tuli nawa-nawai melo mammotoro, de nasukkuru mate tau. Apa tuli nawa-nawai anu de gaga. Coba gere'ne. Tanawa-nawai anu engkae. Alhamdulillah, to manre mua. Apa iya tu idi rupa tauwe. Siaga-siaga mi je iya parelluang. Ero makkunrai ku manre matanre ni tasipanni nanre. Satu piring nasi cukup itu perempuan. Tidak seperti laki-laki, mungkin ada dua piring, mungkin ada tiga piring. Tapi mega ladde ni nanre tu ko to manre tellu panne. Mega ladde ni. Itulah kebutuhan kita. Itulah kebutuhan kita sehari-hari. Maka kalau kita selalu melihat positif apa yang depan kita, maka syukur kita akan naik. Syukur kita semakin bertambah. Jadi passabarna tauwe de' nasukkuru iyanaritu napikkiriki anu de' gaga. Yang kedua, passabarna tauwe biasa de' nasukkuru agero tuli napikkiriki gaganna tauwe. Tuli napikkiriki gaganna tauwe, selalu memikirkan hartanya orang lain. Pak, iya mangoto ni, Pak, mangoto ni bali bolae. Idi tuli mamotoro mopi. Gangkanna tuli nasessani lakkainna, apa benena tuli meloni mangoto. Mappotto lao manengngi tauwe lo bottingnge. Idi maneng kecello mi telliangnga. Tuli napikkiriki gaganna tauwe, idi memang mulle sukkuru. Coba, berhentilah memikirkan apa yang dimiliki oleh orang lain, maka kamu akan semakin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malemma ladde tu, Bapak. Jadi, kalau kita sudah rasa syukur kita tinggi, maka itu akan mendatangkan ketenangan dalam hati. Pede kajaite matai, pede dena melo syukur pappaneddingnge. Ya. Pede tu itu mana pede dena mau tegenna. Ya. Begitu memang rumusnya dunia. Ya. Kalau kita dapat satu, kita mau dua. Dapat tiga, kita mau empat. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau kana libni Adam wadiyani min dhahabin labtagha dzalik." Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bennengngi ku rupa tauwe, punnai dua bulu lawe. Nabi yang katakan, kalau seandainya manusia itu punya dua gunung emas, labtagha dzalika, tidak akan cukup dua gunung emas itu. Teti garena. Ma-HP baru ki. Nadapi 2 taung macinna siki selle HP. Mabbaju baru ki. Melo siki, melo si malleppe tauwe sudah malli siki waju. Ya, kenapa? Begitu memang rumus dunia, tidak akan tenang hidup kita, dapat satu mau dua. Iruntu sini melo ki dua. Ternyata kuncinya adalah siapa yang dekat dengan Allah, maka dia akan tenang hidupnya. Semakin dekat seorang hamba kepada penciptanya, maka dia semakin berkah hidupnya, semakin tenang hidupnya. Jemaah yang dirahmati Allah. Tellu niro napalettukekki di nomor siddi, ya, mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, mencintai Nabi. Yang kedua adalah perbaiki silaturahmi kita. Yang ketiga adalah perbanyak bersyukur. Insya Allah dua ini kita lanjutkan kapan-kapan, Pak Budi. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kita umur panjang. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu merahmati kita, selalu memberikan hidayah agar hati kita semakin tenang beribadah kepada-Nya. Tapi taparajangka dampeng, rekko engka atassalakku daripada idi maneng, tentu semata hanya mengingatkan tu mapparengngerang, baja sangadie narekko iya taruntu salah, taparengngerang to. Makko mitu yasengnge atutungeng lino. Nasaba yasengnge atutungeng lino, kadangkala kita khilaf, kadangkala kita ingat. Maka yang perlu kita jaga adalah pasisompungi matteru parengngerangta sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.